Pining MAC election ahut Babu Ingti aphansi ticket pivek nangji pu rat atum pen kachiningri pon. Therepon niphai 29 arni lethot setame Borjan arat atum ning arlo alam kachepaklangji pu aning kehang lapen akar-i alam kachepaklang pon. Non aphong 2022 aningkan MAC election ke Borjan pen akhei Babu Ingti aphansi ticket pivek nangji pusi penang an Borjan arat atum pen kehang pon. Pi apot ma le pute inut rat aphan keduk keplang plakple pin abangphu anparta ajat apor ahut seta rat atum akeduk kesung kerapdunver abang apotsi rat atum aning kachethe pon, lasi laso abangphu abang jongsi MAC aticket longlote Borjan arat do-an mesen lapen prekjam kachingthur amo heihui thekpon longji pusi ning chethe pon. Athe kedamtang MAC lapen MLA election ahut setame alangli chepaduk dun-o ajoksi haipon longlo. Borjan arat atum rat achetai along kachepaklang nangkok atheke joijoi pen Borjan along anut kaprek atumsi ticket kehanglokpo alamthe rat atum birta kelongdun ajoksi Borjan arat thurpaksi aning arlo alamthe hongjai mate rat achetai along an van nangkoklo pusi nangpachinidun. BJP pen jongsi anut kaprek aphan le ticket pidet seta Borjan arat ke akehai Babu Ingti aphansi ador kesonei avote ke pithekchotpo puta nangpachinidun. News Desk Report, News 7 North East. বাবু ইংতি জানে, আমাৰ বৰজান মাজত যিমান আছে আমি বাবু ইংতিক চিনি পায়। আৰু বাবু ইংতি আমাক কিবা দুখ সুখ হ'লে সহায় কৰে, সেইকাৰণে টিকেটটো আমাৰ বাবু ইংতিক পালে। হ'লে বি আমি কিবা এটা দুখ পালে মানে তাতে যাই, দুখ হওক, বেমাৰ হওক, আজাৰ হওক, আমি গ'লে মানে অলপ সহায় পায়। আৰু এইটো মানুহক আমি চিনি পাওঁ, বেলেগ মানুহ হ'লে আমি চিনি নাপাওঁ। যোনে উঠক কিন্তু দিয়ক, কিন্তু আমাৰ বাবু ইংতি থাকিলে ভাল হয়। হ'লে আমাৰ বাবু ইংতি চব বস্তু, দুখ সুখ চব বুজি পায়। আৰু বেলেগ ফালেতো আমি চিনি নাপায়। ইমানটোৱে আছে। আমাৰ যিমান ৰাইজে আমি চব ছাপোৰ্ট কৰিম বাবু ইংতিক। বা আপোনালোকৰ ইয়াত কিমান ভোটাৰ হ'ব? ভোট আমাৰ ইয়াত 63, 263 মান হ'ব। 263 মান হ'ব। চব আমি বাবু ইংতিক যাম। বেলেগ নাই। যিমান মৰ্যা মৰ্যা চব আমি বাবু ইংতিক। যাক চিনি পাম তাকে দিম। যাক চিনি পায় তাকে যোনে ভাত দিব আমি তাকে ভোট দিম। বাছ, এনেকাই। এইটোৱে কথা। আৰু আমি এতিয়া ভাত দিয়া মানে এতিয়া আমি বাবু ইংতিকতো এৰিব নোৱাৰে। কেলে আমাৰ বৰজান মহোদয় সিয়ে চাই থাকে।